كنت صغيرة نروح على حلب، أنا بيت جدي بحلب، كنا نركب بالسيارة أو بالباص وأنا أحب أقعد جنب الشباك أتفرج على الطري وكذا. أول ما نوصل على بواب حلب يبلشوا شجر، كنت أول شي ما أعرفه، سألت إنه هاي شو هاي الشجرة ولا هاي شجرة زيتون، ما هي كبيرة كتير، فرجعت إنه يعني إنه ما هي كبيرة، بس أنا يعني إنه ما كنت لساني صغيرة، هاي الصورة ما بتروح من ذاكرتي. الزيتون بشكل عام هيك بتعطيك إحساس بالحنان، أساس إحساس بالدفء، كأنه يعني أنت قاعد بحضن أهلك. شجر الزيتون كتير ظريفة بالنسبة للإنسان. شجر الزيتون، شجر الإدلبة، هو الأم الحنونة يلي بتحضننا بحنيتها، بخيراتها، ببركاتها، نفس الأم تماما. يلا رح نطبخ اليوم فاصولية زيت. لما كنا بسوريا كان مثل ما قلت لك، أنا أول شيء كان ناخده نجيبه نعفري، بعدين لما أهلنا صار في عندهم مزرعة زيت وهيك صرنا نجيبه من الباب، وفعلا الزيت اللي بالباب لا يعلى عليه، كتير كتير ممتاز. من فترة نحن عنا جارنا تركي عنده أراضي بجنوب تركيا الموازية لعفرين، والله هو اللي عم يأمل لنا الزيت للبيت وبشكل ممتاز. يعني لي صديقة من جبلة وقت كنت بالرقة، هي كتير بتعز علي كتير، وهي راحت على أهلها على جبلة ورجعت، فجايبت لي قنينة هيك قدها قالت لي هذا أنت لأنك عزيزة كتير كتير جبت لك هاي القنينة، اسمه زيت خريج، هذا بيعملوه من العطون وله طريقة كتير صعبة باستخراجه. في طبخات عديدة ما طيبة ولا للزيتة بالزيت الزيتون، مثل أنا عندي في أكلة اسمها عدس بحامض بنحط لها زيت حلو وزيت زيتون، في المجدرة، في فاصولية، فاصولية الأم الزيت بحبها أكثر من فاصولية الأم اللحمة. يا لنجي المجدرة، مجدرة إذا ما هي أساسها بزيت الزيتون، للبنة على وجهها زيت زيتون، فول مدمس زيتون. بزم buradaki bütün etli yemeklerde bile eti kavurmada falan hep yani zeytinyağı. Margarin artık hemen hemen bölgemizde zeytinyağımız bu kaliteyi yakaladıktan sonra bölgemizde hemen hemen margarin kullanımı kalmamış derecede. فما بصير إلا تكون، يعني مستحيل تكون طاولة خالية من زيتون أو منتجات. كلها صارت تمام، هلا بدي اقشره، نحط عليه شوية ملح وبعدين بندقه. بكتر زيت لذلك ما بتهدي عندي التنكة. الكزبرة ما بخليه يطول لأنه أوعى تحترق، أنا وإخواتي كنا نفرح كتير لما نطلع على أرض الزيتون، كنا نطلع ننبسط كتير بطلعتنا على حواش وقطاف ثمر الزيتون، كان نستنى موسم الزيتون لحتى نقدر نجي مع أبونا يعني على الأراضي لحتى نتمرجح بشجر الزيتون. أحلى شيء بحواش شجر الزيتون لما بتراغم أنا وخواتي وكل وحدة بدها تطلع على الغصن اللي هو أعلى شيء بالشجرة، يا هل ترى هذا الغصن بدي يحملك ولا ما يحملك؟ لا بدي ينكسر فيك أنت لأنك كبيرة، اطلع غصن لعنن على أعلى غصن ويشوف دائما دلال اللي بتاخذ الغصان الأعلى ارتفاعا. هاي مواسم شجر الزيتون، أحواش الموسم من قلب شجر الزيتون الإدلبة.
bütün mesela kendi çocukluğumuz ve bizim zeytinliklerde geçmiş. Yani zeytin döneminde işte genelde Kasım Aralık dönemlerinde sabah erken saatlerde gidilir ve zeytin bize çok güzel meyveler verir ama biz o zeytini böyle sırık dediğimiz tahtalarla vurarak o tanelerini döküp ondan sonra hem tanesini hem yağını tüketiriz. Sırıkla hasatta zeytin taneleri yara aldığından yara almış vaziyette en geç 4 saat içerisinde sıkıma girmesi gerekirken günlerce bekletiliyordu. Daha fazla yağ oranı çıkar diye. Ona bağlı olarak da asit yükseliyordu. Şu anda şükür yeni tekniklerle, modern tekniklerle hasat yapımına geçildikten sonra şu anda asit oranlarımız çok aşağılara düştü. 1'in altında. 0.50-0.60 civarlarında seyrediyor. Tabii ilkel yöntemlerle zeytinyağı işleniyordu o dönemde. Havan ve havan elleriyle. Mesela sonraki dönemlere geldiğimizde geniş bazalt taşları ya da silindirik hayvan gücüyle ya da insan gücüyle çevrilen silindirik taşlar kullanılmış. Ama o dönemde basit havan elleri kullanılmış. Muhtemelen macun haline getirilen zeytin sonra zeytin püresi sıkılarak bu yağ elde ediliyordu. Yani daha zahmetli bir yolla bu zeytinyağı elde ediliyordu. O yüzden belki çok değerliydi. Zeytinyağı elde etmek için kullanılan aletlere baktığımızda bunlar demir çağı ya da sonrasındaki büyük ezgi taşları şeklinde değil. Daha çok küçük havan ve havan elleriyle kullanılan, ezilen zeytin yağı elde etmede kullanılan aletler karşımıza çıkıyor. Ve zeytinyağını özellikle bazı özel kap formlarında sakladıklarını biliyoruz. Örneğin ince metalik formda şişeler ya da yuvarlak gövdeli, bu bölgeye özgü olan bir şişe formu var, üzengi kurtlu bir şişe. Bunların zeytinyağında, zeytinyağı için kullanıldığını düşünüyoruz. Özellikle bu kapların içleri bazen bal mumuyla kaplanmış oluyor. Yaptığımız analizlerde bunlar bal mumu çıktı. Bal mumu içindeki değerli sıvının sızmasını önlemek için muhtemelen kullanılmış olmalıydı. Ha biz dedik ki önce biz erken toplarsak, bunları çuvallar yerine kasalara toplarsak, çok bekletmeden zeytinimizi çıkarsak. Çünkü geleneksel sistemde siz bahçenizden 3 gün 4 günde zeytini topluyorsunuz. Bunu biriktiriyorsunuz. Fabrikaya götürüyorsunuz. Bir haftada fabrikada bekliyor. En erken sizin zeytininiz bir haftada sıkılıyor. Tabii sulama yapılmıyor, gübreleme yapılmıyor, ilaçlama yapılmıyor. Herhangi bir yoğun bir tarımsal uygulama yok. Biz şunu öğrendik. Zeytin toplandıktan sonra 3 saat içerisinde sıkılmalı. Şimdi 3 saat içerisinde sıkılmalı, biz bakıyoruz bir hafta 10 gün fabrikalar bahçelerinde çuvalların içerisinde kızışıyor ve küfleniyor. Kötü kokular vesaire bunlar hep zeytinyağına geçiyor. Ha bunlar kusur olarak ortaya çıkıyor. Asidi yükseltiyor vesaire. Önceden mesela bizim kiriş zeytinyağları çok asitli olurdu. Yeşilden siyaha dönerken böyle benekli hal aldığında artık toplanmalı. Beklenmeden sıkılmalı. Sıkım sıcaklığı 25 derece, 27 derece. Bunu geçmemeli. بالنسبة للمونة وتجميع الحبة الزيتون اللي بتكون كويسة بتكون ما أنا مضروبة بتكون خضرة بتكون ناصحة بناخذها ما فيها ولا عذر بيعدوا النسوان الكبار الختايرة اللي ما بيقدروا إنهم يتحركوا بسرعة مثل أمي وحماتي وخالتي بيقعدوا تحت شجرة الزيتون بنقوا الحبة اللي بتكون ما فيها ولا عذر وبيحطوها على جنب بكيس لحاله. كيريس سمر şehri ve karşımızda Suriye var. Suriye aslında çok önemli bir zeytin üreticisi. Ve şunu biliyoruz. Biz işte bugün işte zeytin erken hasat edilmeliği tartışırken aslında Suriyeliler zeytini yeşil olarak sıkıyorlar. Ve elle toplama yıllardır Suriye'de merdivenlerle çıkıp elle toplayaraktan dolayısıyla ağaçlar çok şey yapmıyor. Yıpranmıyor. Şeyi de mahsul verim şeyi de bizimkine göre her yıl çok tutkunlukla olmasa da her yıl üzerinde oluyor yani. O yönden Suriye bizden önde ama işleme tekniği yönden fabrikaları Suriye'nin eski teknoloji hala bizdeki gibi böyle net
filtrasyon olayı. Biz o yönde onlardan daha öndeyiz. Ama toplama bakımından Suriye daha önde. Geçmişte zeytin işçiliği Suriye'den, savaş öncesi Suriye'den buraya zeytin işçisi olarak gelen yoktu. Burada şimdi bu şeyde, konteynerlerde falan onların şeyi katkısı oluyor. Onlarla toplama şeyimiz oluyor. Oymük, kilisiyle sınırları içerisinde yer alan ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin bölgenin en büyük köy yerleşimlerinden bir tanesi. 30 yılı aşkın bir süredir burada yürütülen kazılar bölgenin tarihine ışık tutmakta. Oymük, Güneydoğu Anadolu bölgesinin en uzun soluklu kazı projesi özelliğini de taşıyor. Genel olarak yaptığımız çalışmalarda şimdiye kadar geç kalkolitik çağdan, M.Ö. 3500'lere uzanan tabakalardan orta çağa kadar kesintisiz yerleşim sürekliliği gösteren tabakalar incelendi. Ancak yüzey bulguları Oylumöy'ün en erken yerleşim evresinin Neolitik çağdan itibaren, Akademik Neolitik çağdan itibaren başladığını göstermekte. Yani yaklaşık 11 bin yıllık bir yerleşim sürekliliği olan bir höyük. Tarım ve hayvancılık dışında ticaret temel geçim kaynaklarından bir tanesi. Ticarette özellikle metal çok önemli ve metal dışında canlı hayvan, tarım ürünleri, kereste ve kumaş yazılı belgeler ışığında bunların ticaretinin yapıldığını biliyoruz. Tarım ürünleri arasında tabii özellikle zeytin ve zeytinyağı önemli bir yer tutuyor. Bizim kazılarda da özellikle erken tunçağı ve orta tunçağı tabakalarında karbonlaşmış zeytin çekirdeklerini çok sıkça rastlıyoruz. Yani günümüzden 4000-4500 yıl önceye uzanan dönemlere ait tabakalarda. Yine henüz bir kısmını açığa çıkardığımız orta tunçağı bire tayilenen sarayda da çok sayıda zeytin çekirdekleri bulundu. Mezarlarda da bu kaplardan bulduk. Ayrıca mezarların içerisine üzüm, buğday gibi zeytinin de mezarlara bırakıldığını biliyoruz. Yani mezarlara mezar eşyası yanında yiyecek bırakıldığını ve bu yiyecek içerisinde zeytinin de olduğunu söyleyebiliriz. Bu anlamda zeytin çok sıkça kullanılan ve değerli bir ürün. Tabii zeytinin burada bulunmuş olması çok şaşırtıcı değil. Çünkü bu coğrafya, Doğu Akdeniz, zeytinin ana vatanı ve bütün dünyaya zeytin buradan yayılmış olmalı. Özellikle M.Ö. 2. bin yılda Ege Havzası'nda ticaret yapan, deniz aşırı ticaret yapan Minoslar, Mikenler, daha sonra Fenikelilerle zeytinle tanışıyor Batı dünyası ve böylece zeytin batıya doğru yayılıyor. Bu anlamda tabii burası zeytinin ana vatanı diyebiliriz. الحلو انه شجرة الزيتون بصير ظلها كبير واسع يعني الحلو فيها انه مثلا انتين تكون طالعين مثلا بنزهة مثل ما حكينا كبار كنا طبعا لما يكون كتير كتير حر نتفيا بظلها لانه كثيف وورقة مناعم يكون قريب على بعضه كتير فشجرة الزيتون بعتبرها هي حياة الانسان حياة يعني كيف إنه أنت بتقول إنه هاي حياتي هاي حياتك أنت فهي عطاء هي حياة ومثل ما قلت لك أنت لما بتقعد تحت شجرة الزيتون تحس إنك قاعد هيك بغمرك شيء من الحنان عبلفك شيء من الحنان لذلك شجرة الزيتون ما يعني صارت مقدسة من قليل لمكانته في حياة الإنسان ودائما انه اصل الانسان هو اقدس المقدسات فشيء طبيعي انه هاي الشجره هي اللي حفظ حياته بمساعدته على الاستمرار زيت والزيتون اصيل مثل الانسان فيما راح بيضل اصيل بيضل هو مثلا الانسان مثلا انا انسانه التركي انسان
الألماني إنسان، الأردني كلنا إنسان، وبيضل هذا هو يعني مثل ما هو الإنسان بيضل هذا هو، والزيتون والزيت بيضل هذا هو. الزيتون مذكور إنه عمره من أطول أعمار الأشجار، كرمال هيك هي رمز للعطاء وللخير وللبركة في إدلب الخضراء. هيك غطية بدي أفرم بقى أنا هلأ البندورة. أول وحدة بس كمان شجرة الزيتون يعني إمتى ما أروح ألاقي فيها ورق، إمتى ما أروح ألاقي فيها ورق، يعني بعدين عرفت إنه شجرة الزيتون إنه هي دائمة الخضرة. شوي طبعا هاي بالأخير البذر ما بحطه لا نحن ما بنحط الابيض ابدا من حضرتك كان مطلع عليها بس صارت شوي هيك على صفار معناتها قربت تستوي شايفين هلا في مثلا هون هاي الصفرة في هون مثلا صارت بعضها لسه خضرة هاي لسا خضرة ما استويت هاي صارت صفرة استويت يعني بعدين ندوقها أفضل شيء ندوقها شجر الزيتون مذكور في القرآن وهو مقدس لذلك إنه شجرة الزيتون بيقول لك إنه ممكن ما تعطيك مباشرة لكن تعطيك فترة طويلة هاي الشجرة نحن زرعناها ليأكلوا منا أولادنا هاي الشجرة زرعوها أجدادنا لناكل منها نحن bu coğrafyada ağaçlar da kutsal özellikle zeytin ağacı muhtemelen çok kutsal bir ağaçtı. Yani gereksiz yere ağaç kesilmesi özellikle Mezopotamya inancında günah kabul ediliyordu. Ancak tanrılardan izin alınarak ağaç kesilebilirdi. Kaldı ki zeytin gibi çok değerli bir tarım ürünü herhalde çok kutsal olmalıydı. Sonraki dönemlere baktığımızda da zaten bunu görüyoruz. Zeytin Anadolu'da birçok yerde kutsal bir ağaç olarak görülür. Gılgamış Destanı'nda geçer zeytin. Gılgamış Destanı'nda tanrılar insanları cezalandırmak için yeryüzünü sular altında bırakmaya karar vermiştir. Ama Utnapishtim, tanrı Enki'nin sevgili kulu, Enki'nin de haber vermesiyle bir gemi yapmış ve her canlı türünden birer çift gemisini almıştır. 7 gün 7 gece süren yağmurlar sonrasında gemi karaya oturur ve sonra Utnapishtim önce kuzgunu uçurur. Kuzgun gider ve gelmez. Sonra beyaz bir güvercin uçurur ve beyaz bir güvercin ayağında zeytin dalıyla gelir. O zaman inip tanrılara kurbanlar keser ve tanrılar o kurban kokularını aldığında insanları affederler. Ve böylece o ayağında zeytin dalı olan güvercin insanlarla tanrılar arasında barışı temsil eder. Bu hikaye tabii kutsal kitaplarda da geçen Nuh hikayesi. ممكن احكانه طبيا يستخدموه وقت يجي الطفل الصغير يدهنوه بزيت زيت الزيتون يستخدموه كطب مثلا اذا واحد ايديه عم يوجعه يجيبوا هالزيت ويفركوا له Zeytinyağı Tunç çağları için çok değerli bir ürün. Ne amaçla kullanılıyor? Sadece basit bir gıda değil zeytinyağı. Aynı zamanda madencilikte kullanılan bir ürün. Özellikle bu dönemde bakır ve kalay alaşımı olan bronz kullanılıyor. Henüz demiri eritecek yüksek ısı teknolojisine sahip olmadıkları için odun ateşinin 800 santigrat dereceyi bulan ısısını 1200 santigrat dereceye çıkarmak için zeytinyağı kullandıklarını biliyoruz. Yani madencilikte, metalürjik çalışmalarda kullanılıyor. Bu yüzden de çok değerli. Bunun dışında bütün bitkisel ilaçların yapımında zeytinyağı kullanılıyor. Bütün ilaçlar zeytinyağı içinde eziliyor, merhem haline getiriliyor ya da o şekilde kullanılıyor. Bu açıdan tıp sektöründe kullanılan bir ürün. Onun dışında aydınlatmada
kandil yakıtı olarak kullanılıyor. Yani geceleri aydınlatan şey zeytinyağı o dönemde. Ve bazı kumaş türlerinin ipliklerinin yağlanarak tabii dokunduğunu biliyoruz ve bunda da yine zeytinyağına büyük ihtiyaç var. Ma kunna nahna nistakhdem abadan bil hammam ma na'rif shampo illa sabun zeyt el ghar. Wa hada sabun yani ajwad anwa' el sabun kan yani Halab kteer mashhura fi lil sha'r kaman zeyt el zaytun lil sha'r kaman bihtou kanu jaddatna awali wa nahna kaman hala bas yitsaqat sha'r bqulu lo hatta lo hammam zeyt. زيت الساحل لونه أصفر على صفار زيت إدلب أغمق شوي زيت العفرين غامق كان الزيت يسمى عنا الذهب ذهب إدلب ذهب جبل الزاوية رنك زيتينياي için bir husustur. Genelde erken hasat olan zeytinyağlarının rengi yeşildir. Ama bizim mesela kilis zeytinyağında da benzer bir durum var. Yeşil renktir erken hasat ama normal zamanında hasat ettiğinizde altın sarısı rengindedir. Yani kilis zeytinyağının aslında işte Kasım sonu Aralık ayında sıktığınız ve renk olarak ve yoğunluk olarak bütün diğer zeytinyağlarına göre farklıdır. بالنسبه للزيتون هو انواع يعني مثلا في الزيتي الزيتي هو بيكون ناعم شوي وبيعطي زيت كتير. في مثلا النوع الثاني اللي بسويه مكلس هذا بكون زيته أقل. في النوع الأكبر اللي بتركوه شوي ليكبر وبيجرحوه تجريح بقول لك هذا الزيتون للتجريح. في مثلا العطون هو زيتون زيتي لكن بتركوه على الشجر فترة أطول حتى يسود وبتم هيك ما بسود يعني بنضج كتير بعدين بيقطفون وتصنيع العطون طبعا معروف. Suriye'nin yağları tamamı İtalya'ya gidiyor. Yani sadece Suriye'nin değil aslında erken hasat döneminde zeytin yetiştiren ülkelerin yağlarını İtalya alıyor. İşte bu Türkiye, işte Kilis örneğinde olduğu gibi, Suriye, işte Tunus, Cezayir, Akdeniz Havzası'na zeytin üreten bütün ülkelerde erken hasat yağlar İtalya'ya gidiyor. Onun için İtalyan yağları kaliteli zeytinyağıdır. Gerçek İtalyan mantığı ve felsefesiyle bugün İtalyan zeytinyağını marka yapan şey aslında farklı ülkelerde erken dönemde hasat edilen kaliteli zeytinyağları. يلا يا تركيا لا تستوي بدها تستوي دوبا خليها ...80'li yıllardan sonra burada bir zeytin kıyımı tabiri caizse yaşandı. Birçok şeyde. O zaman üzüm cazip geldi. Tekel Suma fabrikası vardı. Zeytini söküp yerine üzüm dikimi başladı. Tabi bunlar dönemsel olarak şey oldu. Şu anda da mesela tamamen üzüm diye şey kalmadı. Belli bir yöremizde kaldı. Bağlar söküldü, tekrar zeytine dönüş başladı. Tabii yani bunda ekonomik şeylerin çok faktör. Ondan dolayı bağdan bir kaçış oldu. Şu anda tekrar zeytine. Zeytin çünkü çok fazla masraf istemiyor. Daha ekonomik bir şey. Zeytinin tek sıkıntısı zeytinyağımızın, zeytinyağı fiyatlarımızın yeterli derecede hak ettiği yerde olmaması. Coğrafya kültürlerin yayılmasında çok etkili. Örneğin Toros Dağları'nın kuzeyine, Anadolu işlerine yazı ancak 1400 yıl sonra gitmiştir. Dolayısıyla bu dağlar ciddi bir engel oluşturmuş. Güneydoğu Anadolu bölgesi Anadolu'nun işlerinden ziyade daha çok Suriye ve Mezopotamya kültürleriyle bağlantılar gösteren, aslında aynı kültür bölgesinde yer alan merkezler. على اعتبار انه الاراضي السوريه والتركيه مثلا هي امتداد لبعض والتربه واحده الشجره واحده فقط الحدود هي اللي قسمت بيناتها لذلك مختلف علينا
بالنسبة للحصول على الزيت واحد. بالنسبة ل قلت لك أنا شجرة الزيتون بسوريا وبالمنطقة الشمالية حصرا يعني بإدلب عندك المنطقة المحاذية لتركيا فعلا أنت بتطلع ما بتشوف غير شجر زيتون هيك يعني كأنه يعني ما له نهاية امتداده فهو متصل مباشرة بالأراضي التركية يعني نوقف نحن نطلع هيك نشوف هون خلصت سوريا بلشت تركيا كلها شجر زيتون يعني ما في فاصل بيناتهم فهذا دائما بيعطيك هيك نوع من الأمل من الراحة لما أنت بتشوف هالخضار لما طلعنا طلعنا طبعا عن طريق عفرين وكلس والمناطق هي كلها مليانة شجر زيتون مو بس شجر زيتون كمان فستق العلبي وأشجار تين وأشجار يعني كتير شيء حلو انت رأى انت طالع هيك يعني بتحس بالألم انه انت فعلا تركت يعني مو بس أرض تركت كل شيء أثناء الحرب كل الزراعات بسوريا بالإضافة للصناعات بالإضافة للتجارة تأثر هلا نحن رح نحكي عن الزراعة زراعة القمح تأثرت احترقت المحاصيل صار كل فصيل يأذي الثاني شجرة الزيتون كمان نفس الشيء تأذت وقطعوا كل شجر الزيتون تدمر شجر الزيتون تقطع شجر الزيتون تصاب شجر الزيتون مثل ما تصاب أهل الزيتون كانت أضراره مثل ما كانت أضرار البشر بالضبط يعني ما مر عليه على الزيتون إلا مثل ما مر نحن علينا السوريين الناس من قلة الموارد والدخل إلها صارت تقطع شجر الزيتون وهو بخيره صارت تحرق شجر الزيتون لتدفي عليه أولادها صارت تحرق شجر الزيتون لتطبخ عليه والطعمة أطفالها صارت فاصولية زيت بلوكية طيبة تستاهل هلأ هيك خلصت بدها الطبخة بدنا نطفي عليها وخالصة İşte normalde o olmayınca